Ne znam šta se desilo, onaj prošli video je sam ispao. Stao sam ovdje kod čuvar kuće, koji je moj otac davno skinuo sa krova. I ja ne znam u koliko stanova i kuća sam ga prenosio. I još uvijek je živ. Tu imamo isto par stabljika grožđa. Svuda sam ih posadio. A ovo je ono zbog čega sam radostan najviše i ponosan. To je ovaj limun koji je pun plodova. Evo vidite, tu ima dosta limunova. Tu će biti još 4. Tu. Da, pun. Evo ovdje jedan veliki još. Tu 2. Biće limuna. Sa ove strane ovako uz zid je posađeno dosta grožđa. Neki su već pustili listove, što znači da su se primili. Tu su papričice koje su rasađene i čekam. Evo vidite, to su ove čili. Ovdje bi trebalo biti svakakvog povrća, ali nešto slabo ide, ne znam zbog čega. To je neki paket koji se samo istresa i on kao treba sam da se razvije. Vidjet ćemo. Tu je još menta. Ovdje isto čili i jalapenja, ali nešto paprike neće da rastu, ne znam šta je. Ovo korito isto puno nekog cvijeća koje je niklo kao ludo. I evo ga vidite, to je to grožđe. Primilo se dosta. Juka. Idemo gore. Sa ove druge strane isto imamo grožđe koje je posađeno. Naprimjer, ovo se primilo, to se odmah vidi. I tu ima još. Tulipani su već precvjetali. Trebam da ih odsječem. Evo ovdje smo posadili 4 borovnice koje su već olistale. Tu je smokva koju smo prenijeli iz naše prošle kuće. Smokva ide sa nama. Ovo je gođi. Gođi je isto presađen. Pa ćemo da vidimo. A ovo su banditi koje ne volim. Hop. I koje odmah prebacimo kod komšije. Dobro. Penjemo se dalje. Ovo je mala kajsica, ja mislim. Ovo je kruška. Tu je jabuka. I ovdje je trešnja. Evo, ovdje smo isto posadili par strukova grožđa. Kiše su inače padale ovih dana, tako da je nemoguće pokositi. A šta se ovdje dešava? Ovdje je trebala biti neka mini bašta, ali jednostavno sve živo su mi pojele bube. Ne znam kako da se odbranim od tih buba. Kupio sam neki produkt na prirodnoj bazi, ali izgleda da to... Evo je. Pišite u komentarima šta da koristim protiv ovih buba. Sve su pojeli, evo. Mrkva je neka ostala živa,
origano. Sve živo je pojedeno, znači tu praktično nema ništa ove godine. Ovdje isto rasada. Isto neka polu crknuta rasada. Nema kiša, loše vrijeme.